Yeɣli-d leḥzen d ameqqran deg mi d-yeffeɣ lexbar, yewweḍ leɛfu Rebbi Lɛerbi Dawdi n taddart At Budawed, rrif n Taslent, di tama n Uqbu. Yewweḍ leɛfu Rebbi, meẓẓi, iduwa, yeɣra-d lajel-is, yeǧǧa-yaɣ. Lɛerbi Dawdi d yiwen wergaz lɛali, iḥemmel ad ixdem lxir, ixeddem lxir, kra n win iqerben ɣur-s iɛawen-it, Rebbi ikerrem-it, ɛla kulli ḥal. Yettɛawan déjà le secteur de la santé, asmi ixeddem, kra ma yesɛa aɣbel umuḍin, yettawi-t ar ṭṭebba ilaqen, duwan, yeɛni, gar-asen nekkini. Yekteb-as lajel ad aɣ-yeǧǧ, xas akken mazal-it meẓẓiyit. Ad d-nini kan yeɣli-d fell-aneɣ leḥzen d ameqqran, axaṭer d argaz lɛali. Yeɣli-d leḥzen, ad d-nini kan ad d-ifk Rebbi ṣṣber i imawlan-is merra, taḍeggalt-iw, yemma-s, tameṭṭut-is, tarwa-s, sin warrac d teqcict, ayetma-s, yessetma-s, leɛmum-is diɣenni, wid t-iḥemmlen merra, Lɛerbi, ad t-iṛḥem Rebbi. Yedda deg ubrid ideg ara neddu, deg ubrid ur nxellu, yewweḍ ɣer wanda ara naweḍ, nusa-d ar Rebbi, ad nuɣal ar Rebbi.